Bismillahirrahmanirrahim. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan Devil Mekanik. Kali ini Devil ingin menyajikan bagaimana cara merubah atau mengupgrade SSD. SSD ini memori RAM dari Apple ini. Kita pakai MacBook 101 tahun 2012. Ini yang kita upgrade adalah SSD yang bawaannya adalah pakai HDD 500 dan kita ganti dengan SSD 500 GB, dan RAM-nya yang tadinya 2 GB kali 2 atau 4 GB kita rubah jadi 8 kali 2 atau 16 GB. Kita beli dari online, dari teman-teman Facebook, kita beli online. Jadi kalau nggak salah dari Batam kirimannya, mungkin harganya rada sedikit miring jika dibanding di daerah Jawa ini. Dapatnya dari teman Facebook di grup MacBook, di sana ada yang jual dan kita nyoba beli. Oke, bagaimana ceritanya kita upgrade SSD dan RAM ini? Ikuti terus channel kami. Oh ya, jangan lupa like dan subscribe ya, supaya kami bisa terus berkarya dan bisa berbagi pengalaman-pengalaman yang telah kami lakukan. Oke, stay tune di Devil Mekanik channel. Oke, kita mulai pekerjaannya. Ini MacBooknya, MacBook 101. Kita balik. Nah, di sini ada bautnya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 baut. Dan ada yang panjang. Ingat-ingat, di sini ada panjang, ada 3 dan yang satunya pendek. Nanti jangan sampai ketukar kalau ini pendek semua nih. Pendek semua, tidak ada yang panjang, ada yang pendek. Oke. Ya, ini bautnya satu persatu kita lepas. Pakai obeng kecil ya, jangan pakai obeng besar. Obeng kecil. Ini juga bautnya nggak dalam. Kalau bisa yang pakai ada magnetnya biar bisa langsung nempel, biar tidak khawatir jatuh. Jadi keliling semua kita copotin, nah pelan, cuma ringan kok, nggak terlalu susah. Tuh ada magnetnya, Ini baut yang panjangnya, jadi ada 1, 2 yang panjang. Jangan sampai ketukar, ingat-ingat tempatnya. Oke, nah setelah baut tadi udah pada lepas semua, ini nyopotnya juga gampang. Nah, buka aja begini. Ini gampang bautnya tuh, udah lepas. Kita singkirkan. Nah, ini dalamnya. Ini ada baterai. Ini baterai, ini power baterai kita lepas dulu nanti ya. Baterai. Dan ini memorinya di sini. Ini memorinya pakai 2 giga nanti kita ganti jadi 8 giga kali 2 jadi 16. Ini SSD kemarin udah kita ganti, tapi ini belum kita ganti. Kemarin nyari kunci nggak ada, jadi masih pakai CD-ROM. Untuk SSD-nya ini SSD hard disk yang lamanya, kita pasang sini. Ini kita beliin Caddy ini juga murah. Ini beliin online kemarin juga. Jadi si HDD ini harus Caddy, nanti sekalian kita gantikan ya. Mumpung kita dapat obengnya, kemarin sulitan nyari obengnya. Oke. Untuk melepas powernya gampang, ini congkel aja. Ini congkel. Nah, congkel. Udah congkel baru. Nah, ini baterainya udah lepas. Ini selalu ya kalau kita ngelepasin ini powernya kita lepas dulu biar tidak konslet atau mungkin ada hal-hal yang tidak diinginkan. Baru kita lepas RAM-nya. Untuk lepas RAM-nya gampang. Ini ada panjatan, kita banyak keluar ya.
Nah ini sama yang sini, tuh ada lagi, tuh ada keluar, tinggal kita tarik pelan-pelan, ya, biar ini. Nah ini satu kita tarik pelan-pelan juga. Tangannya, jarinya gede, jadi kalau yang punya jari lentik sih enak. Ini jari saya kebetulan gede jadi rada susah, kita pakai jadi ada digoyang-goyang dikit aja. Nah ini yang lamanya berapa nih, 2 giga ya, 2 giga. Ini yang 8 giganya samain dulu, sama ya, masukinnya tinggal dorong aja, ada lubangnya di tengah, ada slotnya. Oke. Sayang ini kameranya nggak bisa, nggak punya stand, jadi ya masih tangan satunya megang kamera, masih belum profesional atau belum punya dana, intinya mau beli ala kadarnya. Tapi semangat untuk berbaginya sih. Oke, tinggal dorong aja, masukin, ini tekan ke sini, ini tekan ke sini. Oke, nanti tak upload lagi ya. Ini nanti tekan sini sama dorong. Nah tinggal dorong, masukin aja nih, masukin, udah masuk kan, dorong, slep, dorong ke bawah, ini dorong ke bawah, udah gitu aja. Udah ngelok ya, ini udah ngelok. Oke, ini udah ngelok, udah gitu. Itu cuma gini aja masangnya. Lanjutkan video tutorial kita untuk upgrade dari HDD jadi SSD. Ini udah kita ganti, nanti ini copot dulu, kita copot dan nyopot baut yang ada di sini nih. Ada baut, dan ini powernya dilepasin, ada powernya, nanti ini dilepas, nanti diganti sama itu. Oke, ini kita copot dulu. Ini lock untuk SSD nya, nggak usah sampai lepas, sampai kendor aja, ada bautnya sedikit, cuma pendek, ada magnet kebetulan, jadi enak bisa ngangkat. Nah ini buat untuk ngelock HDD, di sini ada locknya nih, HDD bisa kita angkat pelan-pelan. Tapi sebelum ngelock ini kita lepas ini ya powernya, pelan-pelan ya powernya, biar, karena ini kabelnya sangat tipis banget, ini kabelnya kita lepas pelan-pelan. Ini tinggal congkel aja, gitu, ini juga gitu. Nah ini juga pakai kuku aja kalau punya kuku. Nah udah lepas, tinggal powernya nih. Oke, ini lepas dulu ya, ini kita lepas pelan-pelan. Mana tadi obengku, posisinya mepet nih, sini dulu yang diangkat tuh. Kalau yang aslinya ada ini ya, masih ada plastiknya nih. Ini saat membantu saat ngangkat ini plastik, tapi kalau ini nggak ada, jadi ya pakai kuku untuk ngangkatnya. Nah kita angkat, mana tadi obengnya ini, pelan-pelan. Dedenya kita angkat pelan-pelan, nanti ini kita lepas, kita tarik aja. Nah ini ada slot di sini nih,
untuk yang sini, jadi kita lepas pelan-pelan. Oke, congkak pelan-pelan, terus ini dilepas. Ini ada slot totalnya. Ini modelnya gini aja, masuk tuh, mana ya, ini masuk ke sini. Nah, masuk, dorong aja pakai kuku gitu, pakai kuku pelan-pelan. Nah, sekarang kita mau lepas HDD-nya nih. Oke, tadi bautnya di sini ada 1, ada 2, tapi sebelum lepas tuh lepas yang atas tadi. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 tambah yang kecil tadi 7. Ada 7. Nanti tujuannya lepas yang ini, untuk lepas yang di baut sana ada 1 lagi. Oke, jadi ada bautnya. Jadi ada ngumpet 1, ngumpet yang sana harus lepas yang atas. Itu baru kita bisa angkat yang ini ya, harddisknya. Pelan-pelan aja angkatnya. Setelah terlepas, ini ada bautnya. Ini kita pindahkan ke yang ini, yang caddy ini. Ini kita singkirin dulu ipunnya. Oke. Nah, caddy pindah sini, terus ini nanti kita pindahin ke sini. Jadi semua data pindahin, baru kita masukkan lagi. Ini kita lepas dulu ya. Ini ada bautnya, ada kecil, ini ada 2, baut nih. Oke, ini harddisk ini CD-ROM kita lepas tadi di sini, dan ini adalah HDD-nya. Ini kita pasang di caddy-nya. Yang ini kita lepas dari sini tadi. Ini kita lepas, kita pindahin, dan yang baut yang di sini kita pindahin ke sini. Nanti kita pasang sini. Oke ya. Setelah HDD sama kayak kita pasang, kita baut di sini ada 1, 2, dan 3. Ini ada baut 3. Kita baut dulu ya. Setelah ini baut, nanti kita lanjutkan. Ini kita baut dulu. Oke. Oke, ini baut 1. Terus kita kencengin, ini ada 1, dan ini 1. Jadi ada 3 baut. Kita lanjutkan masang ini sudah speakernya, masang ini. Nanti ada bautnya. Ini ada 1, ada 2, 3, 4, 5. Dan tadi kelepas nih yang kecil nih, harusnya ini tadi nggak tak lepas, tapi karena aku nggak tahu jadi aku lepas. Kita kencang pelan-pelan. Setelah di bautnya ada 1, 2, 3, 4, 5, baru kita pasang kabelnya satu persatu. Kabel powernya, kabel ini yang neken aja pelan-pelan. Setelah itu baru pasang SSD-nya. Tapi jangan lupa nanti tadi pasang dulu ya, tinggal dorong aja
gampang masangnya. Oke, ini sini ada lubangnya, ada locknya. Ini pasang harddisknya, baru ini pasang bautnya. Ini udah pas belum? Locknya, pasin locknya. Nah, ini harddisk udah pasang, HDD pasang, SSD pasang, RAM udah pasang, baru ini pasang. Pasang juga tinggal dorong aja, klak, gampang kan? Tahan semua udah. Baru pasang kabelnya, kabel power. Sudah selesai pasang power, jadi kita tutup pasang. Oke, ini udah semua, kita cek lagi. Ini udah ini kabelnya dirapiin, masuk sini ya. Nah, udah semua. Oke, baru tutup ya, jadi tutup. Tutup. Ingat tadi ini baut panjang, ini pendek, jadi satu yang pendek. Oke, yang panjangnya ada 3. Oke, setelah baut terpasang, kita kencengin satu persatu. Ada 10 bautnya. Bautnya rada susah tadi. Oke, setelah ini kita mulai. Ini kita coba restart, kita pinggirin semua. Bismillahirrahmanirrahim. Kita restart. Kita tunggu beberapa saat. Ini pertama kali pakai SSD dan harddisk HDD dan RAM-nya 8 GB kali 2, jadi ada 16. Kita tunggu prosesnya. Ternyata cukup lama juga ya, start pertama kali. Mungkin apakah ada yang salah atau apa. Kita coba ikuti terus, kita tunggu
apakah ada yang salah dalam menginstal kita. Oke, udah masuk ini, udah masuk dalam, udah masukin password. Kita enter. Terus ada lagi apa nih yang timbul nih? Kita lihat sistem preference. Nah, kita lihat apa nih? Kita lihat RAM-nya apakah sudah jadi 16 about this Mac. Ini udah 16 dan 16 GB DR3. Oke. Steam report. Oke. Harddisk ada di storage. Ini ada 500 GB yang ada ini. Ini ada 500 ini udah ada 2 ya. Oke, berarti kita sukses upgrade RAM dan upgrade SSD dari HDD SSD. Oke, terima kasih setelah masih stay tune di channelnya Devil Mechanic. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe ya, supaya terus kita berkarya terus. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata. Semoga bermanfaat untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.